Państwa serdecznie na 4. edycji pokazów lotniczych AIR SHOW Odlotowe Suwałki 2025. Nasze podniebne show łączy akrobacje, pokazy pirotechniczne i muzykę. Witam bardzo serdecznie w pogodnych, aczkolwiek wiecznych Suwałkach. Cieszę się niezmiernie, że możemy dzisiaj przeżywać z Państwem wspaniałe chwile. Jest takie hasło, które świetnie przyjęło się w naszym mieście. Razem możemy więcej. Bardzo dziękujemy naszym partnerom za zaufanie, profesjonalizm, zaangażowanie i wspólne promowanie Suwałk. Razem tworzymy widowisko wysokich lotów. Dzięki Wam Odlotowe Suwałki AIR SHOW może wzlatywać wyżej i wyżej. Wszystkiego najlepszego serdecznie. Dzięki. Dobrej zabawy. Piloci i załogi, które są zaproszone na te pokazy, na Odlotowe Suwałki, uwierzcie mi Państwo, to jest pierwszy sort lotników. Look at my wave, cause of the flows, yeah. Look at my girl, look at my world, both the gold, yeah. Look at this house, look at this cake, still on mine, yeah. Know my worth, put in the work, that's why I'm me, yeah. Look at my drip, look at my wave, cause of the flows, yeah. Look at my girl, look at my world, both the gold, yeah. Look at this house, look at this cake, still on mine, yeah. Know my worth, put in the work, that's why I'm me, yeah. Look at my whip, with skirt, look at the vibe.
sip, sip. Live on a city. Bardzo pięknie dziękuję publiczności w Suwałkach. Dziękuję Państwu, życzę pięknej nocy i oby to lato było gorące i ciepłe. A za dzisiaj serdecznie dziękujemy i pamiętajcie o jednym. Trzeba latać. Wszystkiego dobrego. Pięknej nocy, Suwałki.